الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتوا الزكاة وهم راكعون صدق الله ربنا الأعلى Ürmetli dindaşlarım, aziz musulmanlar! Bizim dinimiz İslâmnıñ esas maqsatlarından birisi, dinimizniñ maqsadı, Quran ve Sünnetke uyğan, Quran ve Sünnetke köre yaşağan güzel musulmanlarnı terbiye etmektir. Bunıñ içün de güzel musulmanlarnı terbiye etmek içün, Quranğa ve Sünnetke uyğan musulmanlarnı terbiye etmek içün esas, temel ölçü bu Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemdir ve Peyğamberimizniñ ahlâqıdır, Peyğamberimizniñ köstergen terbiyesidir. Bu, bizim medeniyetimizniñ, İslâm medeniyetiniñ temelidir, Peyğamber kibi olmağa tırışmaqtır. İç şübesiz, bizim ömürimizni, er bir musulmannıñ ömürini ve atta er bir insannıñ ömürini belli bir edep qaideleri doğrulay. Ve bizde de Peyğamberimiz añlatqan Quran-ı Kerimden kelgen edep qaideleri bar. Yani insannıñ nasıl özüni alıp barmaq kerek olğanını bildirgen, insanca ve musulmanca yaşamaq kerek olğanını bildirgen qaidelerdir. İnsan tek başına yaşamay. Başqa insanlar, başqa musulmanlar arasında, qorantalar şeklinde yaşay. Aysa, bizler başqa insanlarnen munasebetler qurğanda belli bir ölçülerge, bir qaidelerge riayet etmek kerekmiz ki, işimiz doğru ve dürüst olsun. İşte dinimiz şu aytqanımız qaidelerge, bizim qıymetimiz olğan, degerli şeylerimiz olğan şu qaidelerge uymağa çağıra. Dinimiz menmenlikten uzaqlaştıracaq er bir sözden, er bir areketten bizlerge saqınmağa emir ete. Şübesiz, bu qıymetler içinde qaidelernen beraber belli olğan, Allahu Teala bildirgen, Peyğamberimiz bildirgen eñ qıymetli şey, bu da imandır, elbet. Bizim imanımızdır, nimet, büyük bir nimettir. Eñ büyük bir nimet. İmanımız, yüregimizdeki olğan Allahqa inançımız bizlerge mesüliyetlerimizni ögrete, neler yapmaq kerekmiz buz dünyada. Bizim ayatımıznı manalı yapa, çünki iman etmegen insannıñ ayatı boş-boşuna keçe ve ebediy ayatta bir meyva bermeycek. Yüregimizde olğan imanlarımız, bu eñ büyük qıymetiniz, qıymetimiz bizge Allahnıñ razılığını qazandırması mümkündir. Ve şu ayatta yaşağanımızda ise, imannen beraber bizge tınçlıqnı ve bahtnı güzel ahlâq bizge qazandıra. Sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Bizim diniy qıymetlerimiz ayatnıñ er tarafını içine ala, em qulluğımız, Allahqa qul olmaq, ibadet etmekni, em de insaniy munasebetlerni, em de bizim urbalarımıznı, kiyimimizni, quşamımıznı, aşamaq, içmek, bularnıñ epsine, epsiniñ içinde belli bir qaideler bar ki, bizde eñ güzelini, nasıl olmaq kerekligini bizge ögrete. Ve oña köre de bu qıymetlerimizni, bu qaidelerni, qaidelerni riayet etip, bu qıymetlerimizni yaşatmaq kerekmiz. Eger biz. dinimiz bildirgen şu qıymetlerni yaşatsaq, bu imanımıznı, yüregimizdeki olğan imanımıznı, em de medeniyetimizni, ümmetimizni, inşalla, qorçalarmız. Bu qıymetlerni yaşatmaq, ayatqa keçirmek, imanımıznı qorçalamaq ve medeniyetimizni qorçalamaq demektir. Asılında, böyle baqacaq olsaq, İslâm ümmeti, musulmanlar asırlar, biñyıllar devamında büyük medeniyetler qurdı, büyük devletler qurdı ve er tarafta, uquqta, ilimde, sanatta, edebiyatta, er bir tarafta bütün insanların ögüne çıqtı, ögüne çıqqan devirleri oldı ve bütün insanlıqqa eñ güzel misal, örnek, numune köstergen edi. İşte biz bunı unutmamaq kerekmiz. Kene de böyle derecelerge yetmek içün tırışmaq kerekmiz. Bu da bizlerge bağlı. Ne qadar qıymetlerimizge saip çıqsaq, ne qadar dinimiz bizge bildirgen şeylerge saip çıqsaq, o qadar da yücelirmiz, o qadar da derecemiz büyük olacaqtır, elbet. Amma eger biz qıymetlerimizden, şu dinimiz bildirgen qaidelerden uzaqlaşsaq, biz küçümizni coyarmız, başqalarnıñ tesiri altında qalırmız. Yani biz degil de, bizlerge başqaları tesir etecek, ne yapmaq kerek olğanını ögretecektir. Ve böylece biz öz temelimizni coyacaqmız. Allahu Teala ise bizim yerimizge daa hayırlı halqlar ve ümmetler ketirir. Ona köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli aziz semetdeşlerim, er daim dinimizniñ qıymetlerine, dinimizniñ simvollarına, dinimizniñ şiarına sayğı ve ürmet köstermek kerekmiz. Olarnıñ sınarından tışmamağa ğayret etmek kerekmiz, çıqmamaq içün ğayret etmek kerekmiz ve Dinimizniñ simvolları, temsilleri nedir dep, qıymetleri nedir dep sorasañız, meselâ, bu bir Allahqa imannı bildirgen bizge Kâbe-i Şerife, Mekkede yerleşken o birinci qurulğan Allahnıñ camisi, evi, Allahqa ibadet etilgen yer, ümmet oluvımıznı bizge hatırlatqan hacılıq ibadeti, Allahqa boysunmaqnı bizge bildirgen qurban ibadeti, bizim birlik-beraberligimizni pekitken, bizni bir cemaat alına ketirgen bizim camilerimiz, bizim qıymetli olğan şeylerimizdendir, elbet. Meselâ, minarelerden oqulğan, yañğırağan ezanlar, Bundan soñra bizim qulluğımıznı köstergen ibadetlerimiz, şu cümleden namazımız, qılğan cuma namaz, bu da dinimizniñ simvollarından, şiarından, qıymetlerinden ve yapılacaq qaidelerden bazılarıdır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Hac suresiniñ 32-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Kim Allahnıñ şiarlarına, simvollarına, sayğı kösterse, şübesiz bu qalplerniñ taqvasındandır. Yani insanıñ yüreginde taqva, Allahtan qorqu, iman olsa, o elbette bütün bularğa riayet etmege tırışacaqtır. Ürmetli musulmanlar! Bizim devirimiz öyle bir devir ki, maalesef, yazıqlar olsun ki, em ahlâq, em urf-adet, em medeniyet temelimiz coyula ya da bozula. Biz öz temelimizden uzaqlaşamız, temelimiz ise dinimizdir, elbet. Meselâ, yaqında olacaq yılbaş merasimleri, Yañı yıl degenimiz şeyler, o da, demek ki, çoq böyle musulmanlar tarafından qayd etilgen merasimler arasına kirmektedir. Yılbaş kelgende türlü-türlü eglenceler yapıla, türlü mifolojik personajlar bar böyle putperestlikten qalğan, yani böyle musulmanlarğa yaqışmağan, dinimizge sığmağan bazı bir mifolojik böyle bir personajlar bar, Ayaz dede dep aytalar oña, ya da başqaları. İşte böyle şeylerge inanmaq ya da evlerimizge naratçıqlar qoymaq, olarnı böyle bezetmek ve saire şeyler yapmaq, bütün bu areketlerniñ, bu inançlarnıñ tarihımıznen, imanımıznen, medeniyetimiznen iç bir alâqası yoqtır. Biz öyle şeyler yapmay edik. Soñ devirlerde yapmağa başladıq. O da neni köstere? Biz dinimizden uzaqlaştıq ve başqa medeniyetlerniñ tesiri tübüne kirdik. Başqa medeniyetler, başqa kulturalar bizlerge tesir etti ve biz olarnıñ yapqanlarını yapmağa başladıq. Özümizniñ yapqanlarımızdan da uzaqlaştıq, sayğılı cemaat. Bunı biz aksine aylandırmaq kerekmiz. Em de bileyik ki, böyle olğan, meselâ, Yañı yıl qayd etmek kibi başqa şeyler, merasimler, bular em imanımızğa ters kele, em de dinimiz yasaq etken şeyler yapıla. İhtilât, yani qadınlarnen er kişilerniñ beraber olması, eglenmesi, içkilerniñ içilmesi, türlü qumar, azart oyunlarınıñ, şu cümleden lotereyalarnıñ oynalması ve saire, bu bizim dinimizge kelişken şeyler degil. Qıymetlerimizni bozğan şeylerdir bular, sayğılı cemaat. Ürmetli musulmanlar, er bir millet, er bir ümmet, İslâm milleti, İslâm ümmeti de şu cümleden öz qıymetlerinen biline. Bizim qıymetlerimizge baqıp, bizim kim olğanımıznı aytmaq mümkün. Er bir millet, er bir ümmet, şu cümleden musulmanlar, öz qıymetlerinen yaşaylar, öz qıymetlerinen ayaqta qalması mümkündir. Peyğamberimiz Ebu Davudda keçken bir hadis-i şerifte böyle buyura, Kim bir halqqa oşasa, olardandır, dey. Aysa biz başqalarğa oşap tursaq ise, bu, demek ki, olardan olıp başlağanımıznı bizge bildire, ifade ete. Biz de bundan bizni biz yapqan, musulman yapqan, qırımtatar yapqan, ayaqta tutqan qıymetlerimizge sım-sıq tutulmaq kerekmiz ve böyle qıymetlerden çetleşmemek kerekmiz. Bizim inançımızğa, medeniyetimizge, temelimizge ters kelgen türlü-türlü adetlerni ya da sözlerni ya da areketlerni ayatımızğa soqmayıq. Yaqınlarımızğa milliy, maneviy, diniy qıymetlerimizni aşlayıq, ögreteyik. Özümiz de olarğa riayet eteyik. Ecnebiy, yat medeniyetlerniñ esirinde qalmayıq ve balalarımız da başqa medeniyetlerniñ tesirinde qalmasın. Özümizniñ medeniyetimiz bar, onı kütmek ve yaşatmaq kerekmiz. Bir millet başqa milletniñ qıymetlerinen yükselmez. Musulmanlar da başqa halqlarnıñ adetlerini kütip yükselmeycektir. Ancaq öz medeniyetini, öz dinini kütkenden soñ Allah bizlerni yükseltmesi mümkün, derecemizni arttırır inşallah. Öz medeniyetine yat qalğan, ecnebiy qalğan bir millet asıl da medeniyet quralmaz. Tarihını bilmegen kimseler de keleceklerini sağlam bir temelge oturtıp olamazlar. Ona köre tarihımıznı, medeniyetimizni bilmek ve olarnı yaşamaq, yaşatmaq kerekmiz. Ve niayet, Quran-ı Kerimden Allahu Tealânıñ sözüni oqup bitirmege isteyim. Yüce Rabbimiz tercime olaraq böyle ayta Maide suresiniñ 55-nci ayet-i kerimesinde, Siziñ dostuñız, veliñiz ancaq Allahtır ve Onıñ Resulüdir ve iman etkenlerdir, musulmanlardır. Allahnıñ emirlerine boyun egip, namaz qılğan ve zekât bergen kimselerdir. İşte, sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni kütmege, dinimizni yaşamağa, qıymetlerimizge saip çıqmağa, olarnı yaşatmağa, kelecek nesillerge aşlamağa ögretmege, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege bizlerge, cümlemizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.